Rympies en gediggies. Afrikaans First Additional Language for Grade 1 to 3. My huis. Welcome everybody. Today we're going to do a little poem, My Huis. And that means my house. Hallo maatjies, vandag gaan ons 'n gediggie doen oor my huis. Luister nou mooi en geniet die gediggie. My huis. Ek het 'n mooi huis met 'n klein kombuis. Rooi is die sitkamer en blou is die badkamer. Ek eet in die eetkamer en slaap in my slaapkamer. Maar as die son skyn, sit ek buite in my tuin. I'm going to repeat the poem now. Let us see how quick you can learn this poem. My huis. Ek het 'n mooi huis met 'n klein kombuis. Rooi is die sitkamer en blou is die badkamer. Ek eet in die eetkamer en slaap in my slaapkamer. Maar as die son skyn, sit ek buite in my tuin. Baie mooi, julle het goed gedoen. Well done guys, that was great. Now the third time I'm not going to read the poem. Let's see if you can read the poem on your own. Your teacher or your parents may help you when you get stuck. That was fantastic. You have to keep on trying. Baie mooi maats, ek is sommer baie trots op julle almal. Volgende keer gaan ons 'n ander gediggie leer. Next time we will learn a new poem. Baie dankie dat julle so mooi geluister het. Thank you for listening so carefully. Until next time.